Ээ бу, доҕоор, арҕааттан тэһииннээх аһыныылаах айыы киһитэ, көхсүттэн быалаах көмүскэстээх күн киһитэ, өр буура бухатыыртан көрдөһөр күнүм буолла, икки тылбын иһит, үс тылбын өйдөө, эн быраатыҥ өгөм уордаах, ыксамар хааннаах, кыараҕас көҕүстээх, кыра өйдөөх киһи эбит. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ айылҕа хаантан анаммыт, одун хаантан оҥоһуллубут аан дойдуга атаҕын угуо суох буолан, Айыы Таҥараҕа андаҕайан, баһылык сууттарга баһын уган, баппыыскатын биэрбит. Ийэ дойдуга илиитин угуо суох буолан, эдэр дьоҥҥо кэрэ сууттарга кэриэһин этэн, бирисээгэтин биэрбит. Оннук киһи орто дойдуга ойох этэн, оҕо төрөөн олох олоруохпут, ооҕуй баайы баайыахпыт, аал уоту оттуохпут, алаһа диэни тэриниэхпит, аймах дьону үтүктүөхпүт, ааннаах тылы кэпсэтиэхпит, дьоллоох олоҕу олоруом диэн барсымаары гынабын. Атаххын булан алдьархайы оҥорбут, аһыырбын быспыт, аҕабын өлөрбүт, анах сүөһүбүн бараппыт, ампаардаах аспын бүтэрбит, аал уоппун умуруорбут, алаһа дьиэбин самнарбыт, аҕам уһун анчаппыт эн бааргын. Ол гынан баран кээһэн кээбиспит кэнчинчээҕэ оллурдаах кээспи олооччугар, уктан кээспи угунньахха олуу көрбөккөҕө мас сыыһын курдук баһын батыйаҕынан батара сатыыргар малаччы кириммэппин, барсыам да суоҕа, төлөннөөх ньуурун тордоҕоруоран килбиэннээх сирэйин киртийэрин кэрэйбэт буоллаххына, кэбиһэ бар, баҕар, аан дойдуттан айылҕа хаантан айдарыылаах буоллахпына, улуу дойдуттан дьылҕа тойонтон айаахтаах буоллахпына, сиргэ төрөөбүт сэрэбэм, ытыска төрөөбүт ыйааҕым, окко түспүт оҥоһуум хайаан даҕаны орто дойдуга опорнай буорга, оройбунан түһэрбэр, аан дойдуга араҕас буорга арҕаспынан кэлэрбэр, күннээх дойду күөх буорга төбөбүнэн түһэрбэр, иилээн-саҕалаан илиннээн-кэлиннээн иэйэхсит хотуттар этэн кэбиспиппэр, айыһыт хотуттар аалар күннэригэр аналбын анаабыппар баар буолуоҕа, ону буллахтарын нохоо. Эрэй элбии илигинэ, уруй букатын суоҕуна, алҕас аҕыйах ыйдаҕына, аан дойдуга аймах дьоно хата барыах ааныттан араҕыам суоҕа диэтэ. Көр буруй бухатыыр ону истэн баран тохтуу түстэ, чугус гынна тура биэрдэ. Дуумай ылынна. Киэҥ киһи кэҥээтэ, уһун киһи уһаата. Кырдьык даҕаны үйэ-саас тухары алдьархайга амарах, иэдээҥҥэ ииллээх, өлөрсүүгэ үчүгэй, охсуһууга оруобунай, кыргыһыыга кылаабынай, буола сылдьыбыккыттан туох тахсыай? Мин быраатым аан дойдуга сылдьыа суох буолан андаҕардаах киһи аҕа баһын салайан, аал уоту оттон алаһа диэни тэрийэн олороро бара биллэр. Күн оҕотун көрөн баран күөмэйин быһа үүрэн кэстэ, күн киһитэ көр буолуо диэхтэрэ айыы оҕотун. Булан баран аһыырын быспыт, аймаҕын балаппыт, атаҕынан хаамтарбат диэннэр, кэнэҕэски диэри кэпсэл буолуо, хойукка диэри хоһоон буолсу. Өйө-саас тухары үҥсэ-харса сылдьар үтүө дьон сырайын көрөр, үчүгэй суут иннигэр турар сүрдээх буолуоҕу дии санаата кинини. Атыттан түһэр тирэх хойукка диэри хоонньоһон утуйан хоҥкуччу кырдьан холбоон хороттоно хотун ойоҕун кууһан ылла. Кэнэҕэскэ диэри биир тылы кэпсэтэн, биир аһы аһаан, биир ороҥҥо утуйан тэҥнии тэбиэх, тэҥнээх доҕорун эргэрэ кырдьан бииргэ иҥнэниэх эмээхсиним эбит диэн элэстэнэн кэлэн этиэхтэн эттиҥ диэн эриллэриспитэ. Урукку өттүгэр олохтооҕун олохтоох, уолаттаах толкуйдаах, ойуу санаалаах, онон көрө-көрө оҥостубут, кыҥаан көрө-көрө кырыйбыт омук уһук сиригэр ойуулуу-чинчилиир күннэригэр уларытан-тэлэритэн, таҥныам диэн тус туһунан уурталаабыт суохтаах таҥастарын сулбута тыытан ылла, оччотооҕу бириэмэҕэ киэргэнэр таҥаһы ким эбитэй диэтэххэ, уларыйар таҥаһа тугуй диэн, сүктэр таҥаһа төһөнүй диэн, айанныыр таҥаһа хайдаҕый диэн сытыары сыаналаан туруору дуумайдаан көрөн кэбистэххэ, Кытайга таҥас кылбаччы суоҕуна, торохуо таҥас болой суоҕа, тэрэпиискэ таҥас тэнийэ илигинэ, өрбөх таҥас үөскүүлүгэнэ, саарыттан чэгиэнэ, сарыыттан тыаниһэр күннэртэн түүнүктээҕэ, кистээн киирбитэхтээҕэ, үгүстэн үчүгэйэн, саһылтан саҥатын, бэдэртэн бэрдинэн оҥостуммут киһи оҕолоор, кыыс киһи сир кыылын курдук симэнэн барда, таҥара кыылын курдук таҥнан баллайан барда, уһуй курдук оҥоһунна, кустук курдук таҥынна, бүтүннүүтэ бүттэ. Барытын ылла, барар суолун төрдүгэр киирдэ, ол гынан баран субу уол оҕом төлкөтө буоллун диэн биир кураахтаах оноҕоһу ылла, кыыс оҕом төлкөтө буолуо диэн алтан кииннээх кыптыыйы ылла, ынах сүөһүн төлкөтө буолуо диэн биир эриэн сэлэһэни ылла, сылгы сүөһүн төлкөтө буолуо диэн биир кулун көҕөнүн ылла, аал уоппутун аһатыам диэн атыйахха арыы оҕото ылла, аан дойду миччитигэр бэлэхтиэм диэн аар салманы ылынна. Дьэ доҕор, бүтүннүү бүттүлэр, Үөкэримэ сүүрүк аттарын араан арҕаһыгар аргыланнылар, сибиэр иһигэр сирдэннилэр, уһук уорҕатыгар олохсуйдулар, дойдуларыгар сирдэригэр бараары хоптоох хоһулаах хоту дойду хоҥкуйар кулукутун диэки хоҥкуччу салайдылар. Алтан дьиэргэри бухатыр үс бастаах уот куурай кыылатын үрдүгэр мындаатыгар хаалдьыттан көппүт хара уот курдук хаптас гынан баран хах гына түстэ. Аргыардаах сугулааннаах арҕаа дойду диэки салайан тардан кэбистэ. Кэннин хайыһан көрдө, кэйбэрдийбит кэтит дьонун диэки кэриччи көрөн баран, кэриэһин кэпсии турда. Дьэ, буо доҕоор, тойон убайын хотун саҥаһым иитиллибит ийэ дириҥ далай сирбитигэр Айыллыбыт аҕам дала дойдутугар ахсаабакка айаннаан сэллээбэккэ сиэллэрин тохтоппокко дьоруолатан мөлтөппөккө мөтөрөҥнөтөн үчүгэйдик тиийэн күрүөлээх күн баайы иитигэр ампаардаах хал аһы хааччыныҥ, уйалаах уол төрөтүҥ, күрүөлээх сүөһүнү ииттиҥ, алтан сэргэни туругурдуҥ, ат баһын тиксэрин алаһа диэри тиийиҥ, аал уоту оттуҥ, аймах дьону аһатыҥ, иринньэх ийэтэ, араҥ аҕата аттаах ойбоно Сатыы тайаҕа оҕустаах бурҕалдьытын буолаҥҥыт тоҕус үйэ тоҕо дьоллоох олоҕолоруҥ, аҕыс үйэ тоҕо алгыстаах олоҕолоруҥ, ас үрдүн аһаан, айах баһын быһыҥ, ааннаах тылы кэпсэтиҥ, иһит үрдүгэр иһиҥ, иллээх тылы кэпсэтиҥ, ичигэс олоҕолоруҥ, дьэ, саҥаас, дьэ, уһаай, аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымса, быраҕыллаах бырах муора, быдан ыраах бырастыыларыҥ диэн баран, хамсалаах табаах буруотун курдук унаарыс гынан хаалта. Дьэ, бу киһи буоллаҕына көр буолай. Ийэ дойдум ийэ куппут иҥсэрийдэ, аҕа дойдум аҕа куппут айылаата, улуу дойдум уол куппут улуйда дии санаан туран, хонуктааҕы куоһардылар күндүктээх сири көтүттүлэр. Нэдиэлэ устата тэптэрдилэр, ый устата бырдаҥалаттылар, сылаас сыл устата айаннаатылар. Абааһы сириттэн араҕан барда, Айыыһыт сирин аҥаар уһугар тиийдэ, көстүбэт сириттэн күрэнэн барда, күнүн сиригэр көтөн түстэ. Урут сылдьыбата Айталы кыыс оҕо көрө түстэҕинэ, эр татай оҕолоор, кини барахсан сырдык сиртэн араҕан хараҥа сиргэ хаалла, үтүө сиртэн уларыйан үөдэн түгэҕэр үөскээн олорбут да эбит оҕолоор. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүннээх айгыстаах симэхтээх айхаллаах уруйдаах, алгыстаах силэхтээх аппайан сырдыа халлааннаах, арылыйан тыгар күннээх хараабыт кини Итэҕэллээх ханчылаабат балыктаах, хагдарыйбат оттоох, хаанньарбыт анньыһыттаах аан ийэ дойду диэн бу буолар эбит буоллаҕа дии санаан, харахтыын сырдаата, хаанныын кэллэ, өҥнүүн куруйда, үчүгэйдик үөртэ. Дьэ доҕоор, көр буурай бухатыы төрөөбүт-үөскээбит төрүт үө сиригэр тиийэн кэлбитэ, улуу сыһыытын ортотугар унаар саламаны тарпыттар, уоттаах эһэ илиитинэн олбох бырахпыттар. Удаҕан дьахтары олоппуттар кэтит хонуутун иэнигэр көрбөн мөлөҕүн аспыттар, кэрэ сылгы тириитин тэллэх бырахпыттар. Ойуун киһини олоппуттар, ураҕас тиийбэт, уон күҥҥэ бүппэт уһун сыбаайбаны олохтообуттар. Түөрт күҥҥэ бүппэт түгэҕэр биллибэт түүлээх түһүлгэни түһэрбиттэр. Көҕүл киһи көрсүспүт, кыллаах ыаҕас кыыгынаабыт, саар ыаҕас атыылаабыт, сири иһит сириэдийбит чороон айах чоҕуойбут. Кэлин айах кэккэлээбит, матаа умуйа бааралаабыт, аҕыс уонун туолбут аһыыр тииһэ аҕыйаабыт, алын күүтэ алатыйбыт, алын уҥуохтара мадьыйбыт аҕатын ууһун оҕонньотторо алаас сыһыы саҕа сиригэр араллаан олорбуттар. Сэттэ уонун туолбут илин тиистэрэ эйэҥнээбит, иҥнэри хаһан эмтээбит, эмиийдэрин бэриҥэ быстыбыт. Эмэһэлэрин этэ эпсэ хаппыт ийэлэрин уһун эмээхситтэр сибиэ курдук сиэттиһэн кээспиттэр. От-мас иччитэ орой буой уол кыыс онно мунньустубут, сир дойду иччитэ сиэрэй буой оҕонньор эмээхсин онно олохсуйбут. Бу дьон иһэллэрин ол курдук кэлии тыа кэтэҕиттэн тумул тыа тумсуттан көрө түһэн баран, уон улахан дьахтар отут ойуун киһи түүлээх былаайаҕынан төлкө кэбистэлэр сиэллээх хамыйаҕынан үөрэх бырахтылар. Оҕолор барыта очурга оҕустарбыт олоро түстэ, тэхтэһэ тэптэрбэтэ, иһиттэннэри түстэ, урай-буурай алгыстаах төлкө бөҕөнү үөгүлээтилэр. Иэйэхсит онно иэйигирбит, айыыһыт онно сатыылаабыт аччык тотто, тутайбыт салҕанна, тоҥмут итиннэ үөрүү-көтүү үксээтэ. Уол кыыс икки тоҕус май туруктаах тойон сэргэ төрдүгэр кэлэн эрдэхтэринэ, тоҕус уол киһи торт эһиннэриттэн тутан ыллылар. Дьахтар киһини уҥа аҕыс өттүттэн аҕыс кыталык сылгыттан аҕыс өттүттэн арыаллаан ыллылар. Билинниктээх ийэтиттэн бэгэччэгиттэн тарпаҕыттан сиэтэн киллэрдилэр. Аал уокка алгыы-алгыы ас бырахтылар. Айах үрдүн ааттылар, иһит үрдүгэр иһэттилэр, ичигэс сиргэ олортулар, ииллээх тыл кэпсэттилэр. Көр буруй бухатыы онтон кээспит уота умуллубатах эбит. Өрө кээспит күөһэ буолбатах эбит. Баттаппыт аан аһыллыбатах эбит. Бүөлээбит түннүгэ аппайбатах эбит. Саппыт турбата сэрэйбэтэх эбит. Онон буоллаҕына, күрүөлээх күн баайы көрбүтэ, көннүнэн үөскээбит ампаардаах халыҥ аһын көрбүтэ, санаатыттан хаҥаабыт муруннаах букатын кырыыйбатах. Сотолоох буолуой тостубатын эҥээннээх мэлдьи энчирээбэтэх. Чараас алҕастааҕа дарбайбыт, чурус кумнааҕа туолбут, эрэһэ моойдооҕо элмэхтийбит, ньырҕа түүлээҕэ көбөөбүт, өтөҕө тупсубут, оччугуй улааппыт, сир кыылын курдук сиибиктэнэн аһаан ситиэлэспиттэр эбит. Таҥара табатын курдук балыктанан аһаан тараадыйбыттар эбит. Халтан ойоҕосторун хабытыһан мөлүйүөннээх көхсүлэрин үтүрүһэн үгүс элбэхтик үөскээбиттэр эбит. Хобдох сылгын хоммото, иҥсэлээх сылгын иҥмэтэ, үөһэттэн үҥкүүрэн үҥкүппэтэ, алларааттан дарбаан дарбыйбатах. Ол курдук кини киһи күн аныгытыгар диэри уолаах оҕону төрөтөн, күрүөлээх сүөһүнү иитэн амарах айыһыттанан, иллээх иэйэхситтэнэн, түҥнэстибэт көлкөлөнөн, быстыбат бэйэлэнэн олорор эбитэ үһү.